Srle i Pajče. Što sam srećan! Zloba u svetu filma. Napokon sam u Bollywoodu. Vidi, to je dakle taj idiotski TV studio. Glumiti ili ne glumiti, pitanje je sad. Imam ja odgovor na to. Hajde u moju kancelariju. Zdravo, Đole, varalica stara. Šta ćeš ti ovde, zmijo? Alfred Ličkog me pozvao da glumim, postaću zvezda. Zvezda? Dečko moj, ne može se tek tako postati zvezda. Potreban ti je dobar menadžer koji će tek napraviti nešto od tebe. Kod tebe stvarno ima posla. Ovo su neka od mojih otkrivenja. Pa možda si u pravu, Đole. Odlično. Tebi ide običajni 10%, a 90% meni. Ja ću da ti sredim i za novinare. Znaš, propaganda. Odvešću na prava mesta. Stvarno, Đole? Časna lašovska reč. Znači, moći ću da vidim slavna mesta u Bollywoodu. Samo reci gde bi. Vidjet ćeš sve slavne plaže. Sesil, Malu Budu, Izmo, Tarzanov Lijana bulevar, Mulhalenov ljubavni sokak, Bollywoodski put propasti. Stvarno ću vidjeti put propasti. Sa zadovoljstvom ću te tamo odvesti. Evo i nekih studija. Bili topla braća, lisica 20. veka. A šta će kad uđu u 21. vek? Promijenit će lisicu. Ima toga još. MGM. Ništa, ali iznijem studio. Sve ću ti ih pokazati. A kad ću da vidim zvezde? Jedva sam čekao da to pitaš. Đole, već ih vidim. William Hartburn, Frita Berbek, Rudolf Sečetino, Clara Bowling. Evo. Vidiš li ono Monroe? Ne mogu baš da izoštrim. Srle, sinko, da uspeš u Bollywoodom moraš da budeš prava mešavina. Zato izvoli. Halo, Đole, vidim ja da će se sve preokrenuti. Ništa, okrenut ću ja još toga. Sad ću da te utisnem u beton pred kineskim teatrom. A sad da zacementiramo našu saradnju. Vežbaj sad dikciju sa kamenčićima u ustima. Šta kažeš? Ništa ne razumem. Znači da si karakterni glumac. Ostali mi još facu ko stvorenu za radio. Ne brini, dotireću ja to. Prvo skraćivanje nosa. Nova frizura. Baš volim tako kratku. Ne smijem da otkriju da si još zelen u poslu. O, crveno je sumnjivo. A sad navlake za zube. Sredimo obrve. Malo šminke. Perikica. I gotovo. Spreman si za glavnu ulogu. Srle, ja sam njegov menadžer. U 2 sata bit ćemo tamo, gospodine Ličkog. Kako izgledam, Đole? Odlično. A sad tvojih 5 minuta. Uskoro ćeš postati milioner. Bogata gulja. Idem ja prvi, Srle. Znači vi zastupate Srle, tako si, Đole. Zovite me Zloba.
Moj klijent čeka na polju. Odlično, daću mu glavnu ulogu u mom novom filmu Morska zmija koja srče. Kakva genijalna ideja da morska zmija glumi morsku zmiju. To niko nije probao. Niko. Neka uđe. Uđi, zvezdom. Ovo je Srle, morska zmija koja pati od morske bolesti. Dakle, gde je? Evo ga pred vama, pogledajte. Šalite se, tako nešto ni u snu mi ne treba. Hoću pravu morsku zmiju, a ne ovo čudo. Neću. Šta sam učinio? Propala je mojih 90%. Hippity hip hooray, I had my fling of fling. Thought I was set, but I couldn't get into the swim of things. But what care I, the world's a toy balloon. I'm back with friends and friends to win. Our you know who cartoon.